Selamat siang. Hari ini kita akan menyandarkan kapal Sindugul. Ini kapalnya kawan-kawanku. Ini Sindugul siap nyandar. Dibantu tugboat Megamas bisa 2 buah tugboat untuk disandarkan. Oke kawan-kawanku, kita siap-siap dulu. Di sana satu tali, di sana tali satu lagi, di ujung tuh ada lagi tali nanti. Oke, kita siap-siap dulu.